paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Maritoyag, Romuar kaditan. Awanen di agsingsingir. Sigurado ka, Mara? Wen, di mo ayan nanggag di motor na pimanaw. Ay, nasaya at matngarap no pimanawag. Namin anon nga agsubli-subli day tang agsingsingir kan kamaray. Mano aya ti utang mo kan kwa na? Ay, jak man amo di tang agsingsingit. Ta nagkagat nga umay agsingit. Bayadam nga minen atap no saan nakaasublia-sublian. Eh, ni ba dong kaw ti akin basaw? Di nakikan iti pagbayad kaw. Kahit agdanayon mo latang arudan nga ilimlimangan ti utang maw. Karni ti baboy, gumatang kayo. Mabalin ti utang! Ay, ipapautang kumit at talaga dagitoy. Maray, umutang ka manan. Nalaingak mo't ngagbayad. Na. Aw, umutangak iti 2 kilaw. Ay, 2 kilo nga. Areglado na natuyang. Adda si daentan ba daw? Ay, nangalamit ti dayta. Karni may da nakasubat. Inutang ko Manay, amin mutlangan utangan. Iso gayam ti uso ita. Kahit ada pagbayad mo, no may nakasingiray. Ay na, saan mo pailaang ka di a problema ang ti pagbayad? Tinapatag na imas ti si daenta ita. Mala, mangaron kan taagluto akaw. Karni ti baboy, ipapautang ko. Agala kayon. Manang, ay ipapautang na kano. Ay, awan pagbayad ko iti dayta. Ay na, agala kayo kit din kapitana. Ay saan? Utang daytoy. Ay kapitan, manungay a kilo ti alaan niyo. Saan mo't akayak ni Manang? Narigat ti agbayad. Iso nga anusan men ti agsidalatan iti papaya. Ha? Ay, pasangit mo't na itaas si Daan. Ay. Sige, ingka agisursur ijay sa balay. Tadyak kayat ti umutag. Ay, jakla kayat ti utang nga utang, Maray. Oray siyak, Maray. Jak mo't kaya ti adda utang na. Ni Mari tuyang, nagbig sa ti pakinakam na nga umutang. Bilibak man kan kuha na. Nagado ti utang na. Angem, ado mat ti agsingir kan kuha na. Katuan. Ay, sana bali, Maray. Tanalaing mat nga aglemeng ako nam. Wan, Maray. Dahi ta, ti paglaingan na. Ay, saan nga ta mabambanog nga aglemlemeng? Ay na ba daw, ipadas mo man da ito'y t-shirt. Nangalaman dagitan. Inutang ko Manay, Kahit anya ngay, 1 month to payment. ay na, nagaduntot utang maya. Ipadas mo kit dain. Reklamo kala reklamo. Si kalangarudan ti alaak. Kit pangalam nga ti pagbayad mo iti dayta. Imbagak ay abayadak. Ha? Ilim mga tulatan no umay daag singer. Ano niya? Waraw, adda ka di madlaw mo. Makatudtudo na saa. Sana dayta panaway, tidak nakamatay. Hoy! Kabarbaro day ta t-shirt mo Nasayat mo, tanadlaw mo. Bagay kumudlaan ka day. Bagay mo. At dating maraki ka. Kahit asino nga, tinatartaraki ka na kamay, kanyang kalmaw. Sika ata ba daw? Takabarbaro day ta t-shirt mo. Ay, katuwa na. Kadigdigos ko pa ya. Day tapay ti may isa. Nyangkel ka. Saan ngagdigdigaws? Kinawan baro abado na. Ay, sa dino nga tinanggatangam iti day ta t-shirt mo. Inutang ni Nanam Atuyang. Ha? Nagutangan na. Tama pa anak mamit umutang. Hanggang mapanta mamit umutang itibado ta. Amo ko no sa dino ti pagututangan ni Nana Tuyang. Sa dinaw. Ay, bagaman. No kaya't mau, mapantay jay. Sa dino, ti papanan nyo. Nangagnatan ni Antay. Ay, di talangan tay. Nangag ko, amapan kayo umutang. Ay, saan?
Ada aya tungtungan mi akastakin ni Kwarong. Ay, awan, antay. Ah. Awan ti kasta tungtungan, may. Ay, saan kayo amapan umut-utang? Naa. Di yu tultuladan ni kumari tuyang ang nagano ti utang na. Tanarigat ti agbayad. Badong! Ay, nagtaksi nun, aya. Ang aya ti... Ano dayta? Ay, andan pagbuyaan ta. Nangalami ti dayta tibay. Inutang ko installment. Pit pangalam nga iti pagbayad mo iti dayta. Makamuditan. Alaan, tulungan na kun amang bagkat tayo nagta. Tagbuya taman. Nakitam ja imbagkat da marituyang kan kabadong nga inyo nag-ije balay da. Nakitak Indis sa agdaman ipod ijay lugan. Ti bigayam day jay. No kasta. Addan TV da marituyang. Ay, nabayagan nga arapaap ko ti makagatang ko maititibig. Ngam, awan matigatang ko. Ay na, no siyak. An-anu saklatan jay daan aradyok, mare. Iso ti pagdengdenggak iti drama. Nangalaan ngay nga tan ni Marituyang iti inggatang na iti dayja atibay. Ay kat, damagam akan kwa na. Ay na, makapakatawa talaga. Ay, unay mo dayta pa nagkatawa mong tuyang. Kahit makapakatawa gayam. Sana makapakatawa dayto'y bubuyahin ta. Drama dayto'y. Ay, kunak man no makapakatawa. Di mo lang maawatan day. Drama dayto'y. Kahit bay anak ka nila nagkatawa. Kaya't ko nga ron nagkatawa. Adag tuk-tuk taw. Nanatoyang! Siyak da itoy! Ha? Ay sus, di nakautangak iti karni ti baboy. Umayak ag singir! Umay kano ang singir ba daw? Kita pa ating mother ka ngay. Kahit mapanak aglam mga ibagam nga awanak. Aglamang ka man ay. Nanatoyang! Ay, pagulbo din nakmanin ako na akon. Nah. Umayain! Ni nanatoyang ngay! Awan! Rimwar! Ay! Anya nga oras nga agsubli! Ay, mabayag pa yung agsublay. Diyak amaw, nun niya nga oras. Ay na! Kasanungatan ang masingir ko di utang na. Sapay Jodit na ita! Mare, inmay ka di dita balay o di nagpautang kan ka iti karni ti babaw. Mas daawa nga ron, maray. No kasanuan na amuan na ti balay may. Intudok tay may gayam nagdamag kanya. Si kakiti mo. Nagadunga itudom, jay pa'y balay may. Kat nagbayad ka? Panggapwak ngay ngagbayad. Na saan ka manin ngagbayad? Ilam mga manin bayam ama uma nga umay agsingay. Paray, adda ka di madlaw, maw. Madlaw ko nga abayan na. Oh, Ay, talagang awan madlaw mo, paray. ay, awan nga rod. Ay, Ay, anay! Apay nga binadekam ti sakak. di gayam madlaw abaro ti sapatos ko, Kaimbagam ko ba? Di mo badekan ti sakak. Kahit bagay ko mo lang dito sapatos ko, paray. Bagay mo. Nagsakit ti binadekam. Utang dito'y paray. Ay, utang ipanakal mo pa. Nituyang kaw timutang. Kita ba? Jay TV may utang. Dagito'y baro abadok, utang. Nuwag sida kami tinaimas. Utang lata. Nalaing nituyang ko nga umutang kay. Mun nga raw. Ang nalaing mic ngaglamag. Ay, makapasangit mo't talaga na ito'y boy-boyaon tabadang. Ay, unay kamit tintuyang. Talaga di mo mauawatan ti buy-buyain tanya. Anyasan, oray man English, naglawag ang maawatan. Sana makapasangit at buy-buyain ta. Comedy na ito'y. Komedi aya. Isa mate. Komedi gayam. Ay, nanatoyang! Umayak man agsingir! Yan nakautangam.
Ay ilamang nakbadong darasam. Aglimang ka manay. Ilamang nakunaak darasam agda magkapailaan. Ibaga akong king ka ha. Awan ka naw, nituyang ka, Ay bakla. na! Amok nga da dito ni nanatoyang! Ilamlamang mulaang! Di mo ayan ang ngagyan baga. Ay! Sana mabalinda itoy! No saan pa lang agbayad ni nanatoyang, ireklamo kay di barangay hall! Ay iso at ipangibaga, mitidayta. Apay! Di na kaya't at talaga ti agbayad? Awan nga ro ditoy. Ay, ireklamo ko! Nagbayagan ti utang na! Ay na, Maray. Kapampanaw manan, jay nagutagap iti karne iti babaw. Ay amok amaray. Inlam mga manan. Siyak pa ite ko nam. Talaga analaing kang aglumang anya. Nalakalaang matiaglumang tatultulungan nak ni badung ka. Ay, iso matlagayam. Nay, ada sumungad ang nalabaga ang motor, Maray. Ha? Ay sos, iso day tadi agsingir kanyak. Ay nasken nga aglumangak. Nagdirit sumat, Maray, jay motor. Ay wan. Ay, saan na si Mardeng dito'y tersinam? Papanan na nga ingata. Ada siguro mapanasingiran di ta abagatan. Sapay ko matasaanan a dumagas dito'y tersinam. Tapno makapagin mistorya tapay. Apay asino dagiti nakapila ijirwar ko raw. Ireklamo da ka ni nanatuyang angkal. Ha? Amin dagita? Unang kail, Ay, nakautangan amin ni nanatuyang dagita. napakarami mo't daytan. Jay Bombay, nakautangan na iti 5-6. Jay sumarsaruno kenkwana, nakautangan na iti karnay. Jay mo't may katlaw, nakautangan na iti tibay. Jay may kapat, nakautangan na iti badbada. Ay, agasam nga dayta. Ilimlimangan na kano amin ida, numapandaag singir. Isungag reklamo dan. Ay, pastra kami na. Kasaritak ida ama. Apay, papanam ba daw? Kaya't nakanungarod ang makasarita ni Parinteng. Amangan no adda masabat mo ditang agsingir kanyak. Ibagam nga awanak ha? Siyak mo't lang, ti para ulbod mon. Kanya ngay. Agnom-numar ka magkadagiti ututangan. Wadain. Oray mababay na ka, nitikastangan aramidan. Ay na din tumo lang amin mauman dagitang agsing-singayr. Mauma akto pa yan naglamlamang. Hop! Nawatim sa insinyas ka. Hop! Apay nga tayo sinsinyas mo pa ilang paray. Kabailang mo ti agsaw, ibaga mo na. Mangagngarod ni Tuyang mo. Saan na mangagparay? Kino da tultulan na ni Tuyang ka. Aya! Iso nga uri pigsam, saan na mangag? Ala, ipagamaw. May nagreklamo dagiti nakautangan na. Ha? Nagaduda. Ay, aduda. Ipabalod da kano ni Tuyang no di agbayan. Apay ipalubos mo ang mabalod gapo iti utang. Ay, saan mo da paray? Ingkang garot kasarita tabayadan na ida. Wan paray, ibagak na itaking ko na. Tulungam kit ding agbayad ah. Ay, kituwin na no dalaki di pagbayag ko paray. Sige nga! Badaw, mapanak ijay tersina ni Marikwana nga. Si kapay lang tagbati dito'y balay. Nuad naman na nagsingir king kay Jay, kasanungay. Nanatoyang! Umayak man agsingir! Ay, badong, ilumang na, darasam. Ilang mga, bayadam kay den Jay utang mau, kababaeng. Nanatoyang! Way, numayag bayadain. Ala, yung kabayadan ay. Ilumang na kunaknay. Yung kabayadan ay, tay kang katipagbayad mau. Lemang ka, lemang. Ay, nabayada mo di utang mo akarnay, Maray. Wen amaray, sana kun ngay mutang tagungot ni badungkaw. Jay nalabaga ang motor day tao. Umay na kan samat singiran. O, nakita na kan. Aglumang kan ijay likod. Sana kun nga aglumang maray, tagbayad akaw. Ay, adaya pagbayad mo. Inikanak ni badungkaw, ang saan kun nga agutang pay. Ay, kat nasaya at matno kasta, Maray. Nga may narigat ikanayon nga aglumlumag.
Ay na to yang. Saan adakas ti umutang? Ngamnas kan abayadam daytoy iti umno a panawan. Tapno agtalinaad ti respeto kan ka dagiti nakautangan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, VJ Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basic. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ayun na hindi kastuya gasgasat ko na yan. Na, Ay! sapay mo't anak ko nam ti kasta, kwarog. Agibusan ti tawain. Agtugawan ti barwatawain. Ha? Barwatawan to manayin. Manayunan to manan ti tawan kaw. Ngumawampay asawa. Na, Kapitan, Eh. adda inyawat da kanyak. Invitation card magpara kada kayaw. Sino day ta? Ay kabasa Ay, mabit lang. Ay, ni mo engineer Nardo Gayam. Ha? Ay, ikasar na gayaman, te nobya na a Black Beauty. Ay, Ay ha? apay di mo amaw, kuno taga Nigeria ti nobya na. Ay itala amaamwak dayta. Kanya tararamidom dito ay kuwarag. Ay kahit agsan-sanoong lata na dataw. Tataba daw. Anya. Nimbag ka ba'y? Tadan asawam. Na, apa yan? Agibos mo ng titaway. Barwatawan tumanain. Ha? Manayunan man ng titawan ka nga mawampay asawa. Apay maluitan ayat itawin mo, kuwarag. 60! Ha? Apay, 60 mo na ya. Naulaw ka na talaga, kuwarag. Ay, panagunayaw. At dabay nga ta mangayat kanyak. Ada ko nam ngamin na. Mabalin mo pa iti sumambaut. Ubing ka pa'y kuwarag. Awan pa iti 6 time. Di parikot ka. Ang mga awan mangayat kanyak. Tataba daw. Ay, ipadas mo ngamin ti agarem ah. Di ka maawalan, itinamnama. Ay, maragsa ka na panang. taapay, inteng. Eh, sakti may saan ninong. Dagiti agkasar. Ket, ay sus, pakaidayawak dito. Ay kat mangisaga na kamutten iti regalom kadagiti agkasar. Ay, una ta, inton umay alawas ti kasardan. Sa dino ngay ti pakaangayan ti kasar. Ija kanumo ilata lugar da engineer Nardo. Iso mapantayo . Wen imbitado tayo mo't di mapantayaw. Ay, inakman kita ni Kwarong. Ta isunto ti agdrive iti lugan tayo. Aw, at iti 5 pisos ka. Kagawad kwanang. Anya ti gatangam, kwarog. Igatang ko amin day tayo tikinday. Anya, pangtedam kumangay, kat awan mo't anak mo. Dagiti anak ka kagawad. Ay, marwam dagiti ubing kan kano kasta. Di kagdanag. Tapno muyaw. May aywa kamin kadagitang ubeng. Sa bagay, adakan kaday takwarog. Gampanag kunak, tinapay laang ng tigatangam tapno mabsugda. Mapalakadagiti at anak na ang kalinteng. Ay, kat mga sawa kamot ngaminin tapno adan tumot anak mo. Mabalin ka di pa iti kasto kalakay kawangkay. Ay, mabalin
Aya? Nonyat inararamid mo ngamin ah. Taita ka lang agpanunod. Ay, agbababawi ak nga rodang kail. Ay. Nung nangasawa kumaiday. Ewan ko ma. Ayun, dumaray tayo iti kasar ni Engineer Nardaw. Ha? Intay to makisala. Tapno makiam-abo ka man kadag iti madanon tayo ababalasan. Ijay! Namalin ka di amamuan ti madaydayaw anagan mao aday. Joy, tinagan ko, Uncle. Ah, ay, mabalin ka di nga awagan naklang iti manaw. Ha? Bawak pa nga main. Anya? Kasta ka di? Anya nga'y tinagan nyo. Siyak ni Kwaraw. Taga-kabildata na. Uncle ko ni Kapitan Inteng, ading Joey. Ay, kasta ka di? Asino di kanayon mo nga isa lakwar. Ni Joey ang gail. Iso ti kurusunadak nga asawain. Ha? Pinupubing met nga tayo ngumsika. Ha? Tay padam kumamat iti taon na. Kwa. Ay sus, manok taon mo. Ubing ki di tipel. Ay. Siyempre mo ang gail. Kasanungay nga aganak, no nataangan, wano bakitin ti asawa. Ay wala niya. Ay wala. May tama ka. Awan na ka din ti sabali nga isalam, Manong Kwarong. Ay, Joey. Feeling ko nga may siksika lang ti babae dito sa luna ni Tarabi eh. Iso di ka kumangasdaaw, no si kakanayon ti umay ko isala. Orni kamat anya, Ha? Manong Kwarong. Ay, saan man? Agpaiso ti bagbagakan ka ading. Madamag ko man. Adda ka di elf mo? Ay, ada ah. Ada ba'y dakilamansun ka oh. Ay, talaga? Mm-mm. Ay na, bak nang kamad gayam no kasta mano. Umarbangon ay. Di pa ka din nauman ni Kwaraw nga makisalsala dita sa lunan, pare. Ay, siguro. Awan pa yung mga imay dito. Eta. Itaman pa ang makipatpat na ka makisalsalan ni Kwaraw. Patukar na pa yung mga gamin. Ay, sigurado ang aron nga bigbigat ni Kwaraw. Nangamin balasang anam amunak ay. Kanya. So, malagaya ma. Hindi lang mapanawan iti sa lunan. Hindi pa kumarabi nga gawin tayo. Ay, Hindi mo nila na amunan titurong na iti matana. Ay, unay, hindi ta Kwaraw. Parang makaasawa mo din at di ka nakapan. Mala, sapay ko mga ron, pare. Agsapan, Joey. Panag-aawi lang nagiti babarukan babalasang. Oray siya, kaya't kumatan ti agawid. Makaturturo ako, Manong Kwarong. Nukas ta nga raod. Itulod ka ni Jembalaya, waday. Ha? Addalugan mo? Ada, no kaya't mau. Itulod ka pa nga agaway tapno makitak ti balayaw. Saanan? Kabailak ti agawid asisyak, Manong Kwarong. Ay, kaano ta nga taman nga kita. Basta, umay kanto pumasyar ijay barangay mi. O wala. Basta si katiga po na. Umayak to pumasyari di barangay yaw. Urayan kanto nga rod Manong Kwarong. Alahag man nga rod ti cellphone number mawaday. Ay, nakalugar kay amin ay, paray. Woo! Awan na batin. Wan, pare. Bagamon, kundi Kwaraw. Tapandaran nan, tuylugan tayaw. Agawid tayaw. Nasayat nga raw. Nadatay amin ay. Basapol ang makaawid akaw. Tanay, adda manukaw. Saan laang asika, Marituyang? Adamot baboy ko, apakanag. Ay, mala. Paganda remon Kwaraw, tayon. Nay, apay ngay. Di mo la sumumbatan, Kapitan. Kwaraw! Ay, nakaturong mo gayam. Ay, sus, asino nga tiyag drive? Naa, No awan driver tayo. Urayan tayo makaring sa tayo gawin. Ay na, dilakad mabalinan nga oray si kanti ag drive-in teng. Mabali na. Siya kung tiyag drive na ron.
Sigay, kapitan. Sublatan na kanton ijay dalan, inton makareay. Impabigat yu gaya man tinagawid ka ba dong? Ay nawin maray. Inururay mi pa yung amin di kwaraw. Anya? Kasi pinagpatpad na ganak isalsala. Ay, impapas na nga ro tinakisala iti babalasang. Una ni parente nga da kanunam muna balasan. Ay, kat barang no makaasawan ani kwarog. Sapay la kumaamaray. Tapno saan nga umapapal iti at da asawa na. Kan nasaya at ni kwarog kadagiti ubeng. Patsyak nga umapal kadagiti kapatadan na ine nga ita, kat adan-dan itian na. Pinanawan ni Kwarog ti baro atawin tayo dito'y barangay Kabildatan pare. Nagpakada ang mapanakano ayan ti baro atawin iti ayan da Joy. Diyo'y gayam tinagan tinamam muna abalasan. Dak ko makayan nga magpilit. Binaybay ako na. Madanagan nga main, tamanayunan man ang titawin na. Kahit awan pa'y asawa na. Lumabas kami pa'y tataba daw. Ang damot kadwamon, Kwarab. Wang tataba daw. Iso ni Joey. Kahit papanan nyo ay. Siyempre, balay ko Agayan ayat kaming kini kwarog, tatabadong. Agkasar kaming ton. Oh, Ha? ha? Nukas na. Ay, bilibakin ni Kwarog Joy. Apay, pagkunaan nyo, tata. Uy na, taisala na. Iyawid na. Asawain na. Ay, bayat, Joy. Naimbag man, takinayat dayjay ajoy ni kwaraw. Apay, nakaskas tao ka day. Adayo nga may nga ubing ni Joey ngam ni kwaraw. Ay, kahit anyangan ti pakasig-naram iti day ta. Kahit saan mo't asik ati makidin na. Kasla nga min sa anak amamatay, akayat ni Joy ni kwaraw. Kanya, Iso ti bagbagakin ka nga uncle ka, Joey. Di kapitan ninteng. Pudno ka di, Kapitan Enteng? Ipot no. Apay ka day. Laklakay nga min ti panagkita kin ni kwarog ngam da kayo. Ha? Pudno day ta. Hanggang awan mabalinak ata isumot nga raw. Ti rebeng na nga awag kanyak ni Kwarog aka anak ha. Kastagayam. Ay, sige uncle. Tamapan kami pa balay ka o ni Joey. Sige. No mabalain. Agkalay sa kay kit din iti mabit. Ay, talaga akas na uncle. Di kayo madanagan. Pagsaritahan mi pa ni Joey, ti kalay sa amin. Dayto iti balay mo, kwarog. Joey. Kunam amansyon. Sorry, Joey. Kung kunaklang dayjay kan ka, tapno mamati ka kanyak. Ay salbag kakit di. Ulbod. Manangalilaw kagayam. Kagura na ka, day. Talaga. Asino mati saan agumura iti kaskan ka. Ulbod. Ay, naramid ko lang tikas, Jay. Kaputay ayatan ka, Joey. Nupod numat lang ngay ayaten nak. Di nak inulbudan kwarog. Ah? Ditakan. Manipod ita. Waswasan tanti aming kadata. Ay, Joey! Di nakpanawan! Joey! Ha? Adda ka man dito tersi na agbarbar tay Kwarog. Just kikit titikas to yabiyag. Kaya't kunti sumaradang nga umangas. Ay, sana Kwarog. Day taki din ti pagkitilam iti biyag maw. Ay, agpilpili gaya mitibak ng dadya babae. Anya. Hindi na magnangamin kanyak no adda ka no elp ka. Kat kunak nga adda. Imbagak pa nga adda mansyon ka. Kahit Hindi na mo na tiyag paisaw. Awanan. Uy, nasuwas nanti ayan na yat me. ay, so malagayam Angkay. Ay, agsardeng kang agsagsangit man. Masapol ba ka di nga ibalik as yun dahita? Ay, basol mo mitlaeng. Kasi kanto mga min.
Ay no agaram ka iti balasang iti sa bali a lugar. Ibagam nga menti ka sa saad mo iti biyag. Uncle. Aga simtay bagam adakkel ti mansyon mo. Ken adael mo. Ken awan mo. Iso nga agbalbaliw kan. Tapno makaasawa ka. Uncle. Sakton ulitin ti agulbaw. Ay, Kwarog! Saan ngamin anasaya at ti agulbod? Husto ti ko na ni Kapitan. Nasaysayat no ibagam ti pudno akasasaad mo iti biyag tapno awan romswa apariko. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insura para iti radyo ni Eliasya Tumlid. Ken iti direksyon, VG Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Dahito iti pagsayatan na no, dabukod mo alugan na niya. Anya? Makapan ka iti lugar akayat mo pagpasyaran pa rin, Teng. Una. Kaguronaan ti amay, nadapay ni Kwarog at driver mau. Un. Uncle. Aglangoy tayo ka day. Una. Kakaiso na nga datayo nito'y bye-bye paray. Ti aglangoy ta. Ang rabain. Uray matkid di ata sa lagmait. Napiksa ti kabo sa bulan. Umay ka parita, agindan taman nga agdayb. Umay ka. Agbilang ak iti talo 1, 2, 3, dive up! Ano ti mapasmasama ka na kayaw? Anay, nagsakit, anay. Tiyan niya, Uncle. Ay, oras siya mo paray, nagsakit. Anya tinasakay. Naipad na kami iti ospital. Ha? Ay, mabuti nga kung ngaglangoy no kasta. Nagkunang ngamin nga aglangoy ka. Ay, na, matayak sa amot dito yan na oras paray. Sana, ay pang-aasim. Di ka matmatay pare. Ay, ala na, Kwarog. Ipad na kami nito ospital. Sige, itulod kayo di ospital. Enteng, apay mo't nakaslan na sugat-sugat dagita imaken sakam. Malas ti ipapan mi pa naglangoy ko may gibaybay. Anya? Nagadumagayam ti jellyfish ijay. Ha? Naimbag naipanda kami adagos iti ospital ni Kwarog. Ay, day takot tirigat na. Tadarasudos kayo ngamin. Nagbabawi ak tuloy. Nagkuna ngamin, amapan kayo adak na kayo laeng. Rabi ipay, mate. Makapasoron. Malas talaga. Apay ang naagdaan kayo iti sugat, anapan naglangoy, kabadong. Ay, just king arod day nga outing may kani parinting maray. Ay na, naglangoy da kanumo ngamin iti ayan dagiti jellyfish. Anya? Ay, isumot lagayam, Uy, sunos magayam na kiti jellyfish ijay. Nagturod kayo matan, kabadong. Una, tasan mi nga mo nga da jellyfish ijay maray. Ay, kasta aya. Ay, kunak, ano anya? Why, niso kano da kayo ti mapan ijay bye-bye, agan-anad kayaw. Ay, kasta, ti aramidan na Kumustan ti sugat yaw agapuanan ti jellyfish, Uncle. Ay, mayatid. Naagasanan. Nasayat nga rod no kasta. Umaya makipatpatang ka na kayaw paray. Kwarog. Ay, una paray. Thank you paray. Kumusta ngay mo ti sugat mo agapuanan ti jellyfish, tata ba daw? Ay, awanin Kwarog. Mayatay.
Ay ugasam analaing tikot siya kwaraw. Arigladaw ang kail. Mayat no nasilag ka nadalos. Sa dino ka di man ang tipapanantayaw. Ay mapantayo man agpasyar ejay zo. Ha? Iso adigusam analaing tikot siya. Sa bulan. Ay katwa na. No kaya't mau. Ibahagi mo ko pa'y ti unag na. Mayat tayo ta. Sa dino manen aya ti pangipanan nyo iti kotse. Mapan kami man ejay zo. Manipod nakagatang ka iti kotse tila papapanan nyo. Anyagay nga ron. Kakaiso na nga dalugan ko. Ay, maliwayam pa yun ti trabaho. Ay na. Ay sa nabalita damo ni Madam Secretary. Anya, Iso pala ti makamu di barangay hall. trabahom ipaaramid mo kan ni barangay sekretary. Anyat serbi na barangay secretary. No, jak maibaon. Ay, di ka lang mabain. Mapan ka agpasya-pasyar. Adi mo aramidan ti rebeng mo kas kapitan ti barangay. Di mo nga min ibagbaga ka ni sekretary at ipudno. Anya, Mapan kami ijayso. Kagawad ko anang. anya, Kunan ni ang galintay. Awisin kayo kanaw no kaya't siyo ti umay. ay, kumaa. Ngam sayang mo ti mapaglakwak. Ni nga rod na natuyang kantata ba dong ti awisan? Ay, tas siya kadyak masangot agpasya-pasyar ita. Sige, anyam na eh. Diyo ka no ibagbaga iti uray asinaw nga ijayso ti papanan may. Alawan, di kay agdanag araw. Taawan pang ibagbaga. Esas, permi magayam ti bagyo na dito ang lugar pare. Un nga raw, kapitan. Isal bakit di na ito abagyo? Nawanan ang gal. San tayo ang makabantay? Anya? Kitain niyo mo ta. Nalayusan ti kalsada aw. Ay sus, unag pa sa. Kasan mo nga ito yun? Agsubli tayo langan pare. Ha? Narigat ang gal. Sana makita ti kalsada. Urayin tayo langin na bumabati danaw. Mabisina ko pare. Kuwarag, rumwar tayo dito yan. Ha? Intay agbirok iti mabalin tayo apanganan dito eh. Un nga agpaisaw, kapitan. Mabisinak mo taw. Ipturan tayo kadipay lang. Yun mate, nanatuyang. Tataba daw. Delikado ti rumwar. Ay na, tilawlawan ko na kimuyog ka na kayo dito eh. Basta ipturan tayo. Tani, narigat ti rumwata dito kabisado dito eh. Ito yung timakan, maray. Paray, mangan kayon. Ay na, kamaudyanan na. Makapangan tayo mo ilangay. Agyaman tayo tada ng iti taraon tayo. Rumbang laeng kapitan, tanay. Stranded tayo amin dito yaon. Dandanin bumabati danaw. Makasubli tayo mutlangan ni jay lugar tayo. Enteng, manungay a klase ti ayop tinabuya yu ijayzo. Anya nabuya. No, saan kami nakadanon? Anya, Nalayos ti dalan may. Ta agbagbagyaw. dayta ket ngamen. Saan ang nasayati ka na yon nga agpaspasyar? Ay, malas talaga. Tikit di aramidem, agtrabaho ka. Awan maganab mo iti dayta. May sakamit amang malmalas itilakan mi. Na, anya ti kunam, intay. Kwa awan. Awan. Naimbaglakit daing ta sa anak asimurot kada kayaw kabadong. May sa Arabi eh. Kan may sa nga aldaw mi ijay nga na-stranded mare. Ay, na yan. Linak aming nga ron ti biseng. Na imbaga, tandapay ng tay. Ay, day takot tirigat ng agpaiso no mabinsan. Nadidigra kami kanituyang ka. Uray libre. Saan kami to na kumuyog pa'y kan di pare inteng kan kwarog iti sa dino man a lugar a papananda. Ay, buring met dito'y balay. Apay, anya manin ayati pampanunutam. Rumor kami man kanikwaraw. Ay, kalkalpas lang ti baro atawan. Rumwar kayo manan. No kayat mau. Mapantayo iti sa bali a lugar.
Ijay tayo nga agdigos ken aglaba. Oh, Ay, inteng aya. Parparigatem laeng tibagem. naa. Naidumamit no iti sa bali a lugar ti pagdigusan. Ay, dinak man iramraman iti kalukwam inteng. Ah, No kayat mo, mapan kayo latan. di mo kaya di hindi. Ay, ipilit mo at talaga ti mapan. Kakaiso na nga dilugan ka. Di ka nasakti agpaspasir. Ay, manipod at danlugan mo. Nagbalin kan abulakbol. Na, ay ura niya pa iti ibagbagam. Ay mapanak-kunak na. Sige, mapan ka laeng, intay. Kaya't yun ti sumurot kada kamay, nanatuyang. Sanon, Kwarog, nadidigra kami at talaga edi na minsan. Hindi yun pa'y kaya, mailibre kayo manan iti pasyar. Ay, uray libray, saan min akayat ti umay. Sige, no day tati kunayaw. Eh, enjoy your trip na lang, Kwarog. Thank you, nanatuyang. Sige, panawan kayo pa'y ngaraw. Sige, Kwarog, ingat! Uy na, nagmayat dito yung kail. Nagmayat ti aglangaw Ay mayat ko naktumay. Ay sus. Ay, awan pa'y matatao dito Adayo iti babalay ang kail. Ay rugyan tagadag lang ko yan. Ay aglabatan ton iti bado ta. Mabit lang. Eh, Apay ngay, aglibag matlan ti danom dito yung karayan. ugali na siguro. Ay, agsubliak pa iti ayan tilugan ta. At danalipahatak ang kail. Sige ta umuna akman nga aglan. Tumapo ka kakastoy. Ay na. Ay na day day. Asus. Wala! Tukman na kong tibuaya! Tulungan ako! Tibak! Anay kinagat tibuaya! Hindi ko! Mabit lang ang kail, nabugag ti buhaya. Ay, sa dito ti ayang ka. Addakan diti ospital, salbag ka. Ti makan sikok. Kinan sa amutan ti salbag. Boy, Ay saan? Dinait dalaeng. Ah. Tarimwar ti tulang ti sikom. yay! Ay, Kininitan ti buaya day takudil mo, intay. Diyos ko, Lord. Apay ngay. Agyaman ka. Tas ibibiyag ka pay laeng. Ay nadakas na damag ka ba dong, marituyang? Yeah. Ni Kapitan, inataki ka naman ng timay sa abuaya. Ha? Adda ita na di ospital, anang ipanan ni Kwarog. Ay, nasayatin bagamday ta. Tayo na magkitain, maray. Ayun Amom nga raw, no sa dino ti ayan day jing ospital. Ay, una niya. Ay, kit agdamag talangan na. Ay na. Agyaman paray, tas si bibiyag ka pa'y lagayam. Ay, siyempre mat Kinagat naklati buaya, apay mataya ka. Ang mga ngaming kunak, no da puison, di buaya. Awan! Nagkunang amin kan kanganda. No apay mat asaan asikati kastoy, pare. Anya? Pa'y mungay paray. Una, takit kita im lang aro din akastoy, akit kaslakayat mo ti agisam. Ay, una niya. Ay, mabit lang. Tag seryoso ak akastoy. Ay, salpag kamit, panawan nakman. Kumusta kayo ng kail? Ay, mayatin. Mabalin kong ti rumwar dito ospital. Nasaya at ngarod no kasta. Ay, madamdama ka umay ni Ante Mabanang mangirwar kanyak. Ay, Ay, Kwarog, nasaya at mataimay ka. ay, wanantay. Ay, talaga aka sa pulak itatikadwak ang mangirwar ka ni Uncle mo. Di ka nagdanagantay. Tulungan kayaw. Agyaman na, Kwarog. Naimbagan kan, inteng. Mabalin mo ang timapan ija barangay hall. Ay, kwa. Ay, kakapsutak, Anya? kasla di pa'y nagsublit, pigsak.
Kapo iti si Mina akarkarmak. Nga. Asing numutisan asumyag na ti karkarmanan no kas ti nangyari. Luklukwan na ka di intay. Ha! Ay, saan? Ipagbagakla ti pudno. Oh. Iso nga inton maminsan, likli ka ti mapan iti sadi numan di ta a lugar akayat mo apapanahan. Ay, wud. Saanin ama ulit? Nasayaat. Tikit di trabahom ti asikaswem. Tapno saan akaasi ti sekretariam amang iragragpin iti aramidem kuma. Uwan. Manipod ita. Lipat akong ti pasyar-pasyar. Walang silbi ang pasyar-pasyar ako nada. Ay na, Kapitan Enteng Kankuarong. Saan ngamin abasta mapan kayulatan agtor iti sa di numan kita. No di kat pilyan nyo tay lugar apapanan nyo nga addam ako na atur guide nyo. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo Nelyesya Tumlid. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopar Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.